Kelurahan Kubu Suwih nggih. Oh, ring Desa Kubu Suwih titiang nembe niki ngaturang ayah. Tepuk tangan mun sekaa gong yang ganteng-ganteng niki to. Saking napi niki sekadi? Oh, Pengosekan, pih joh-joh niki sekaa gong. Wénten Pengosekan berarti ring Ubud nggih. Wih, ngaturang ayah niki patuh jak mogék nggih. Harus kedék-kedék orang-orang Pengosekan. Pasti kuluk-kuluk mogék. Kénten to. Punapi gatra puniki sareng sami ring kayu. Sepan nggih. Nggih, dumugi ja sangkaning pasuécan Ida Batara sané malinggih iriki ring Kubu Suwih. Sida ngicénin waruna. Oh, ten awéna Wodacin adané. Oh, luung orang nih. Yé, luung. Kantong. Kantong. Oh, berarti sugih nih. Eh? Sugih. Oh, unduk sugihé asané sing yo. Oh, artinya ané luung tuh ganteng, bagus gitu. Oh, yang penting ganteng, bagus, nak gitu ngenah di Facebooké. Oh, Wodacin adané. Oh. Pak Wodacin apa Wodacin tuh adané? Oh, itu nomor pertama. Eh, nomor dua nyén. Wo Budo. Wodacin. Wo Budo. Adi wo-wo nyanan. Sing ada ilang kata wo, Pak, apa Om, apa Pak Dé, itu lagi wo. Eh, Pak Dé, kadén nyidit lomo Banyuwangi mah Pak Dé. Artinya keren, gak ada maksudnya Pak keren loh. Ané keren bu dini di jagat. Dia ada nih. Jagat apa nah? Anu, apa namanya? Oh. Di Seronggo. Ah. Apa adané sekarang? Di Kubu Suwih. Ah, di Kubu Suwih. Ayo kewas. Ah, di Kubu Suwih, Wo Budo. Wo Budo adané. Oh, Wodacin, Wo Budo, aman di Kubu Suwih, aman berdua, jeg wo bekaukin. Oh, artinya kén kelih, kén luung ganteng, Wo Budo kén Wodacin. Masaih tuh. Oh, masaih. Oh, tapi ada bén besi nih paling ganteng. Ané matelu nih, jani nih, pasti penasaran oké nih. Hah? Heeh, nyén tuh matelu nih. Takon ini dedane nih madan Pan Mongkég. Ah. Luung-luung adané, Wodacin, Wo Budo, Pan Mongkég. Nah. Acin ada nang luung bedit beng adané. Eh, ini jangan salah, jangan menilai orang dari sebuah nama, no. Yé, nak keren, jani ke mall kita melali do sananan. Wih, apen ke keto adané nak sanggup ngajakin yang melali ke mall. Oh, artinya sugih nih keto ya. Iya, jangan nih salah, nak dini onyang ngelah-ngelah tawangi. Cara, aduh, Déwa Ratu bes keto adané. Tiang kan mau kayak bulan bintang adané. Tuh kéngkén, ada jak wo-wo nyang adané. Oh, nyi adané bulan bintang. Bener, ané keren-keren adané, nawang ané keren-keren, ané biasa pang. Nah, artiné ajak ke mall, ajak melali ke senggol, pang jo ariané makaukin pipi papa gitu. Dah nak nyi prawadan gitu. Adané gén cang makenalan di Facebooké, jani belakar tepukin muan asliné. Oh, artiné jani bemang ketemu konén berarti. Konén. Oh, artiné jani penampilnya kan alih tuh ke belakang sing itu ya. Ah, Rai. Ya. Nyisut monto nyelek-nyelek encang kéngkén né, bedadi cang pesu. Dadi pesu. Nah, tukang kendang dadi pesu. Oh, dadi koné tukang kendang dadi pesu, dadi koné. Sapalan takonin tukang kendang dadi pesuang. Gandé kata koné. Pak, Pak, tukang kendang. Dija pesuang. Oh, di samping koné. Tadi pesuang di samping sih mau kepras-pres. Ah. Sing bisa berarti ini dia pesuang di samping. Oh, sekané. Dija pesuang. Bebas. Wah. Mula bebas. Rai. Ya. Yén bo raina bebas siaga nah ida ditu. Ah, bebas. Tapi pang idih yangé spesial kan ida? Nggih. Niki malu ida dané tepuk tangan pang semangat ya ada raya. Tepuk tangan, tepuk. Élingang bapak-bapak sané malinggih iriki sané nonton, becik-becik niki janda oversize. Eh, nu kayaknya nyelek-nyelek encang nih nanti. Iya. Ke di sisi, ke di sisi odor cang bungut ini. Karena kenyataan. Kita kan bicara realitas. Nah, jangan, jangan gitu. Nah, so kena. Pusangane. Oh, dale. Bilang kilo. Ane sing ada bola. Hah? Bola. Menik kene linggah kalangane. Jangan ada bola, nak niki linggah, nak pang leluasa, pada dina pegapan kayak gitu. Oh, gitu. Oh, oh. Yen mone ke rame di dane ni. Wih. Ayo, aliang cang sae ni. Aduh, ya niki aliang sae. Oh. Sing ada. Sing ada. Oh, takut kaja balik uling suter sampai ke di Bangbang. Oh. Sing ada sae. Jegeg ya. Jegeg. Tuh, duit. Yen dija niki dia aliang sae. Ah, iya ring alas. Maksudnya? Niki kan kok alas. Kenapa ya di alas? Iya. Di alas. Hah? Oh, tuh ane bolatang, tutune bolong. Apa tuh? Apa tuh? Nyi aliang sae, nyi sing kena bani ngorang. Tuh ane bok lantang, tutune bolong. Lemo tuh. Sundel bolong. Nyi gomay ini. Oke. Cang sundel bolong ni apa genderuwo ni? Awak dah caplok ke bungut awaké. Apa gas-gas model kan dibantu gas-gas ya? Hah? Bantu gas-gas bareng. Sing perlu. Sing genit, sing genit. Sing genit. Nih, nih, tuh. Nih, jité genit. Oh, nih, oh. Ini koban nyai nih. Ati mesti lo turu lo kasih kéngkén. Nyai orang lo turu lo. Jangan marah ngencang di bat-bat mejujuk nih dia. Yé. Nak tuni nak kéné tuh, atiné ngabo apa plastik? Hah? Abo plastik, hujan-hujan plastik abo. Nah, oh, karena sing ada WC, oh. Ini ngabo plastik. Ngabo plastik. Terus isi nangannya pipet. Pipet. Sedot nih. Ah, sing ulung aja tuh. Oh, gitu. Sing dadi nang awak-awak tawanyi ngabo plastik, oh, uro-uro nyi dah atas. Oh, dadi. Sing dadi cara gitu. Adi gitu. Pang sing mengotori wilayah pura tawanyi. Oh, tuh ngawin. Ah, yang cara sing cangé suud musput tuh duduk bungani. Bungani. Jangan di tong sampahé. Oh, jangan tong sampahé. Oh, bekas-bekas. Adi bersih. Pang bersih purané raga nyaga ojak konyangan. Oh. Nyi masa kok ngaturang ayam. Tuh malu, bersihnya kan. Oh. Oh, apa ada di pura duduk. Maksudnya apa? Dulu kan ada aja dulu duduk kan jangan tong sampah. Oh, benar tuh. Tuh malu nyi ngamah bantal tuh kemudian uyong itu. Sing bantal lagi banget. Apa tuh? Godoh nangka. Oh, godoh nangka. Oh. Ah, neket bibir. Tuh, tunas cang apa sih? Lelenan cang. Lelenan. Oh, telapang cang bin dua maro ya nyak tun. Oh, gitu. Artinya apa ada tunas tuh? Apa ada tunas? Tuh, ada tunas. Oh. Yocan Widi sing itu. Bener, jadi jojo bumi ngaturang ayah di Kubu Suwih. Di Kubu Suwih. Kubu Suwih. Oh, nak kewang orang liputan Kubu. Kubu Suwih, Desa Bangli. Desa Bangli, Kabupaten Bangli. Oh, desane Kubu Suwih. Desane Metro. Desa Metro, Banjar Kubu Suwih, Kecamatan Bangli. Ah, kecamatan. Oh, Temuku. Temuku, Temuku. Oh, Kecamatan Temuku. Temuku. Kabupaten Baturiti, ya. Ah, ya. Kabupaten Bangli. Oh, li Bangli, oh. Oh, li Bangli, oh. Oh. Deh, nah, gue pasti konyo li Bangli, oh. Oh. Nyak, ya, mesau tepuk. Oh, iya, lah, di mana, eh? Ngoyong-ngoyong limo. Mainang deh peten lampu nih ngoyong pang tepuka gobane. Oh, jegeg ko. Nyinyi de milu di peten lampu nih. Aja cicik. Adi. Jelek lawat ini busan di ngancang pekrimik di tu keramane delok-delok. Oh, ulian. Oh, ini bogok bulan bintang sih gitu. Ah, oh, kene bener. Ini kan kalau mengirim pesu lagi. Oh, beri pesu langsung kan buka. Oh, ini buatnya di itu ngomong. Oh. Tuh apa ya tuh, paksi apa penengok? Bungut nyi malun kepit-kepit di langsir, awak nyindu ngangsut turun langsir. Aduh, nyenter. Mana aja tuh main nasi. Apa jelek ini? Adane pelungan. Nyen ada nyiang. Ih, bu mara orang tuh. Gek bulan bintang. Demen ate nyiur aja tuh. Ida dani tuh sing bilang mbok aja. Tuh ya di Suruh Bali pasti mbok gek bulan bintang. Oh, iya. Oh, nyiur aja tuh. Iya kan, nah, tuh madan ke sukseman anggon ada. Oh, suksema nyi. Betul. Tawangi apa arti bulan itu? Bulan berarti du. Oh, nyi, ya madak lu. Tawangi sujatine artine. Men ya cara lu. Bulan bungut lantang. Bintang bibih lantang. Apa ini lu temen? Hah? Tadi jelek-jelek nih. Men to takonang di dani ni. Buktine nyi dirangki mara bungut nyi alun ngena kebit-kebit. Oh, bungut lantang orang ini. Bungut lantang, bibih lantang, jane lung cara. Wah, senyok itu, terus sempetan ada itu. Ngai-ngai dia. Eh, main. Dia namanya aja kayak ngoke ini ngalah. Alih bumin Metro sing ngalah. Bapak takonin ini dane ini jege orang apa sih? Oh, apa, oh? Niki pasti nih takonin lah panak takonin. Nah, takonin, Be. Apa, oh? Dia contoh tuh anaknya. Sing ya nyodot nak metakon. Nah, takonin, lang bangun no anake. Apa pada gede? Gede ada apa? Nah, takonin. Apa, ah? Adi, oh, dia. Nyak cocok. Nyak cocok. Engke bane mesujah kena gede. Aduh. Eh, Rai, coba alen-alen niki di muan wo dacin ni sebenarnya. Ah. Dacin wo dacin niki. Ah, niki. Noh. Oh, budak. Oh, budak tuh. Ah. Lah, bukan di Pakluk kedodonan. Nya tuh orang bawa budak tuh. Wih, di Pakluk di Facebooknya anak bagus ada yang nganget di paling ada dua budak. Tadi bukan kota tadi. Aduh. Hah? Kak, ada dua budak. Ah. Apa, apa, Ran? Ah, Kak, madué ada dua budak. Adi sing nyambung nah. Apa, Ran? Apa kalau bahasa sampun napa gitu? Oh. Ah, ah, coba get dakon. Swastiastu. Swastiastu. Asli banget, oh sih. Ah. Asal nak lo asli nak uning ya, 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 kene, Bapak. Coba, coba, coba. Ini nak konen sing begugu. Swastiastu. Sampun. Oh, sampun. Oh, Swastiastu sampun. Sira wastane. Odong Pak Udo. Pak Yan Tubuh ya. Hah? Pak Yan Tubuh. Pak Yan Tubuh. Ngecen Pak Wayan Budo. Eh, sombong nih. Hah? Hah? Wayan Suko. Cungkuh. Adi nyén béné bebudo ilang. Wo, wo dacén ilang bin madani sungkuh nyén. Anikian sebenarnya ragané niki Pak Tubuh. Oh, pan, oh, nak ragané orang Wayan Tubuh adané. Oh, adan bajangné Wayan Tubuh. Oh, mangkin pun lingsir. Iwo Budo, karena panakné mana di Budo gitu. Men dija panakné. Bin puan, ayané bo mang néné, lén adané. Nyén. Wraspati adané. Jeneng nyé. Aja tuh. Abulan-abulan mengganti bin abulané. Nyén. Déwa Yang adané. Iya, sing dadi nyi kéto. Nyén, nak onyang kalau mati. Ba tawang cong yang mati bisa bungsel malah nulung. Sing karuan. Man. Pasti dong kéné nyuh-nyuhané betul ngaluan ulung. Sing ada ulung. Iya, seneng dong. Jumah cang poh malah nulung. Oh, poh malah nulung. Oh. Bungané sing. Sing. Oh, berarti kan bepoh ulung adané. Nang nyé. Ah. Dah, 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 Pak Budo sing bani cang. Nyé selin cang nang abean terus. Ah, gitu kok. Ati terusan. Duh, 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 duh. Bung, bung, bung. Wah, wah, dacén, wah, dacén, wah, dacén. Wah, dacén, wah, dacén. Nah. Ini bang bangsat tuh lo. Ajan, adi ané suara tuh kot-kotan apa? Benyep, benyep, benyep dia kan aja obes di bibirnya. Mana, mana? Gue eliminasi bisa dua, bensek, bensek. Ikene mungkin di lo kono. Mandi ya. Pan mongkét. Alikin madan pan mongkét. Nah, bagusan ben larai. Ané ngerokok tuh. Oh, ané misi kumis nih deh. Oh. Ajak, ajak, ajak ke tengah, ajak ke tengah, ajak ke tengah. Ijo ke tengah ijo nih, Budi. Mai ajak, mai ajak. Oh, kamu. Pak ada galang deh. Nang, nang, mai, nang. Ah, genang lagi. Kengken bete. Pak, Pak, Pak. Oh, Pak. Sayang, mai sayang. Hei. Sayang. Si Ago ini nyanan sandal mau kebarnya. Nah, sing ajak kurenan. Nek gue sih kang engken. Ah, kang engken. Pada panak tuh. Panak bapaknya yo. Kamu yang dikapretin pasti siap mati sih. Oh. Tertib, tertib. Jangan sandal. Ah. Mau nyuang sandal berat gitu. Ah, nah, nah, sini, nah, sini, sini, sini. Nah, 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 nah. Sini, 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 Pak, sini. Sini. Nih. Oke, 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 nih. Nggak milu, main milu, nih, nih, dumane. Rai, sebelah sana. Yang malunya ada nih, Pak. Adan asli apa adan palsu gitu kan? Nado ki jengat. Hah? Do jengat, iki sang dek wat kolongané pekak nyana. Jengat dong sing. Asli lagi ini. Tapi ada cara kene, cara bunyi bedil tuh. Amat kangin, amat kangin. Arep ijo, arep kangin. Ane kan kangin ini. Tuh. Oh. Ya. Tuh sing kangin adane tuh. Apa tuh? Klot. Oh, ini lengah. Oh, lengah. Ke kelot adane. Oh. Bukan jo. Oh, nah, amat klot gitu, amat klot, nah. Oh. Iya. Oh, bener, Pak. Mana itu kalau ada si kemuna ini pekan tadi. Nah, ah, lama kene ini, mongke kene, nah. Oh, yang si keleng, lengah. Lu, oh. Adi mongke ada. Iya, iya, bisa. Bener. Yang nganten jak iya bisa makalung. Oh. Lalu nya ada di KTP ni. Ah, ada sekolah kayak. Merek motor. Oh. Lu ada nih. Oh, pasti nih. Oh. Ini ada nih. Ini ada nih. Ada asli nih. Asli. Oh, di KTP nih. Di KTP ya. Di kartu KK. Matakon serius apa? Iya. Bercanda gitu. Ih, makeluk-keluk serpent ya. Ngalih. Ini ada nih. Ini ada nih. Ada asli. Ah. Oh. Wih. Cekemik sih mau kayak gini bener. Oh, enggak. Nama kelas. Oh, nah, sing. Ada asli nih nah. Ya. Ini Nyoman ya, Pak. Aduh. Eh, ih, tawangnya ada aneh. Tuh. Tawangnya ada aneh. Sakit kok ya. Tawangnya ada aneh. I Wayan ya, Mas. Sing gitu. Nyawa Yamaha gitu. Ah. Menyet masa Yamaha. Mah yang seandainya sekan sih gitu apa, Bang? Yang seandainya sekan nama saya. Eh, yang sekan, yang orang ada Kadiman. Oh, iya. Wih, tolak. Sombong. Iya nih, Mas, yang kengkeng. Kéné-kéné nak liu nak doten. Mé, sing tawang, sing ada orang sing tawang, kan sing percaya gitu. Ada sing percaya. Anak konen, anak konen. Oh. Ini ada aneh Wayan Yamaha. Oh. Oh, Nyoman. Oh, Nyoman Yamaha. Oh, iya. Sing ijo-ijo itu sandal. Ayo, apa mau lah sandal kéné kan? Sandal sing beli. Ayo, eh, Nyoman Yamaha, man, man, man. Oh, oh. Ayo, kéné lo. Oh, naik kurang aneh. Kurang aneh. Ayo, aku sing ngono mana bukan uling tuni. Kuwi lekotokan. Lekotokan. Ane nu utang munyi lekotok ane. Oh, dini udah biasa orang lekotokan. Biasa. Nanang lah munyi celekotokan itu tuh utang. Ayo niru bedik-bedik deh. Nah, bedik tadi yang Oh, nah, kotokan. Eh, oyong apa nih, cek si oyong-oyong kikile? Bukan pondoke. Hah? Pondoke. Udah ke pondoke. Kunci dia udah ngama. Kali jadi kunci dia sing ngama bisa berik. Oh, tuh ke pura baru. Oh, ke pura. Oh. Men beli bo. Ngeket. Mana aja kuncinya kok nih Bang Amar, ragane nek malu isine basangit lekotokan. Eh, di ini nek basa soleh tawang lu. Engken. Itu kucit utama. Oh, gitu. Yen manusane kanggo aja beri ginding cara saya makan-makan. Jenggot yen upo jak kumis. Eh. Yen mangosot ketelun sing paling sugih yo. Eh, beli, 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 beli. Bisa magending. Wah, itu nomor satu. Dawetnya, dawet. Ah, ada dawet. Wit. Dawet tuh es ada ane. Oh, gending aja ada dua tuh deh. Duit ada. Oh, duit. Dawet. Gending apa? Gending apa? Gending apa bisa? Ya, apa bisa kalau yang orang kan? Nah. Oh, ini misi odor-odor. Oh, nah. Bisa. Aman sing bisa sih ngutang tuh. Memang anak telur, lekotokan foto. Nah, tabuang, tabuang. Tabuang. Tabuh, tabuh. Nah, ben bebukang, awas pelit yo. Eh, tukang tuk dingah nah. Awas nyaplis nah. Tukang tuk, ingatan sing tadi nyaplir. Bedekek, ayo celana eh. Mana yang tekan jejak nih? Poloni. Ke, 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 tekek nih yo, ke. Kasihnya. Ini imitasi soalnya sing nyake Yamaha nyanan pesu eh ini jak yo nganten panak nyi Honda lekat. Bener ke Honda. Nah, ngibur jadi ya. Uduh beli gumine panas gati. Sing lanang Ini manusia model apa ya ini? Pasti Yamaha, Yamaha Jupiter Z lah. Ada Jupiter Z. Jos. Men konden apa-apa benabian poloni. Sabar, sabar lagi Pak Yamaha. Ih, aku nak kene ancangnya tuh ulian ya nih. Ini nggak tahu menjelek. Ih, aku nih rumah. Menyin lah pemuda ini. Onen, aman besut yang begini mana beli. Uduh beli gumine panas gati. Sing lemahne betene masih ongkos. Yen mesabur pesu peluk-pelukan. Yen melawang jejahen rebut kuyung. Kodan, kodan. Apa buin lagune gala-gala? Beli kal dadi dangap-dangap né. Sing kéné ya dadi gendingan. Beli kal dadi ogar-ogar né. Makeber di bangkiang adi, dangap, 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 sing kéto ya. Kolon. Nyetek kéto, mau nak kocok suban kéto. Ah, budang bading anggo Yamaha lekotokan ini. Aduh, di antara tiga lelaki yang terkenal ini, ya. Yo, dia memenuhi syarat. Memenuhi syarat. Tepuk tangan, demen. Bekuda melakukan. Mara besik. Oh, mara besik. Oh, mara. Ada nyet ngalih, Bin. Nyet dong, ada man sing man itu. Eh, dadong cang jandanya. Seken. Seken. Kudu umurné. 90. Wong tuh. Adi ya. Man, sunatan kan man. Bin, cara dini patuh sadane. Nih. Aduh, patuh sama dadong awak. Nih badan lelaki. Apa namanya matre ada. Jangan. Cara jadi kan sing matre kan sing kita. Oh, yén begitu cang Pak Uwa Buddha, cang Uwa Dacen nih juang cang. Daripada dadong cang bang cang yo yo man bahas dong cang kamu. Eh, Uwa Buddha 3 hektar malah cari. Oh, seken. Oh. Apa sing dingeh to? Eh, bonya mat ada ragane. Dingeh. Foto kena. Ibingnya. Ibing. Nya. Gas. Nu demen gitu. Adi nu demen kéngkén maksudnya? Bukan luas aja sing ngibing mungkin. Bukan luas gitu. Mama kucit. Sing kéngkén ngibing ngalu kejap ngaturang ayah udah sesuunan. Nah. Ayo. Joget. Nih tabuan. Tabuan, tabuan.